Kalian punya kebiasaan mendengkur? Jangan khawatir, saya punya solusinya. Penelitian studi pada tahun 2008 mengungkapkan bahwa ternyata mereka yang suka bernyanyi ataupun mengikuti paduan suara itu secara signifikan lebih sedikit mereka mendengkur atau mengorok dibandingkan mereka yang tidak gemar bernyanyi ataupun mengikuti paduan suara. Penyebab orang mendengkur itu karena salah satunya pernapasan mereka tidak lancar. Itulah kenapa ketika kita bernyanyi, otot-otot tenggorokan kita itu sudah sangat terlatih. Buat kalian yang ingin mencoba metode bernyanyi, silakan masuk aja ketika profil saya Club Pelit. Kalian boleh request lagu atau kalian boleh bernyanyi bersama-sama saya. Salam sehat selalu buat kalian, sukses selalu dan salam musik Indonesia.